Alai ho pe pada. Rap do ho anggi. Ndang hea dope binege songon on na masa di hita Silima Bahan. Alai mangulahon na so pamot, na so suman ma ho anggi ho. Aha ma sidohonon nami tu ho? Songon dia uhum dibaen tu ho? Parela ma ho anggi, ndang ampinan nami ho. Ai ndang diboto ho manggulut na tama. Sarupa ma ho dohot boru Marpaung, angka boruboru na so hasea. Ho pe inang, pintor piga bulan ma ho dung sahat ho tu huta on. Ndang hea dope inang masa songon ho jolma di huta on. Paniaran ni Sihombing mangulahon angka na so suman di sia amantana. Na songon dia do pangalahom? Ndang holan imana lagan nami, dohot do ho lagan nami. Hamatua hami inang di huta on, ndang hea hubege hami dope angka sisongon on. Jadi inang ho pe, lak dipaulak ho ala so suman pangalahomi, rela ma ho. Ai ndang suman ulaulami. Dialap ho asa ina do ho. Na boi ho ina di tongatonga ni keluargam. Hape ho ma mambaen roha pangalahom. Ndang huboto annon songon i hian ulaulam di hutam. Alai ro ma anggingkon tong na so suman. Mardomu ma hamu na dua holan na loakon. Dia ma nang songon dia pe dibaen angka natuatua roham dohot raja di huta on, di tongatonga ni Silima Bahan, ijin ma hamu na dua. Na paulakonna ho, na uhumanna an. Sonari alus ni hamu na dua jo manang na songon dia jo alus ni hamu na dua. Ahu manlaga ma jo tu hamu. Ai ndang huboto, ndang hea huboto hami songon i parumaen ni huta on dohot anak ni huta on. Songon pangalahomuna i. I ma jo sidohononku tu hamu. Didok halak on nangkaningan pabolakon amak di jabu. Alai dung huboto na songon on, ndang sipabolakon amak, ndang sijabuhonon tong angka jolma na so suman i. Jadi pauba pangalahom. Laho tu dia ho anggo songon i do pangalahom inang? Ndang mampu ho tu sada-sada luat. Songon i ho pe da. Oto. Diboto ho do hajongjonganmu manang songon i, alai ulahononmu ma angka na so suman. Beha ma roham mamereng angka raja on sude. Jadi pauba pangalahom i. Sampe ro ma halak on martopot huta tuson. Hupabolak alaman. Alai na so suman ma hape angka begeon. Molo pe ipabolak jolma tu alaman tikar na bolak, ingkon na uli do sitangkupon. Hape songon i ma pangalahom. Jadi manang songon dia pe dibaen angka halak on annon tu ho amang, ndang sipangorai hami, ndang siparmisi hami. Dia manang songon dia pe na laho baenonmu, ijin ma hami disi. Betul, berak penangga. Asa hupaposi do basa rohangku da. Ndang hea dope huboto na masa songon on. Na padomuhon na selingkuh. So tung maaf da adong hatam. Sai hutiop ho, tidak. Saya sudah relakan. Alana ndang hea dope hutaon na hansit, na hansit dung marinanginang ahu. Ahu mangalompa indahanku, ahu manunsi diri, ahu manunsi bajungku. Nang pe nunga adong inanginangku. Asa buat siborok bangkara. Asa tangkas diboto hamu sude. Marutang ahu alani pestangku, alani pestam. Na ila ahu sahat sadari on. Uripku do boru na hasea ho. Alai di hamu angka inang, dohot di hamu angka amanami. Molo ahu sandiri, ahu ma manaon i. Alana nunga pillit on inanginangku. Na uripku do na burju on. Hape babisana. Hutaon nama sude ngono. Ida buhina on songon na burju. Hape anggo ateatena holan na mangalului baoa. Jala so tung maol didokkon hita saluhutna. Hutiopi on, ahu nga hurelahon on. Ndang holan saonari. Ala unang pahansit tu di hatuankon ahu. Nga hutaon pe nuaeng, ai sugari songon anakhon Samuel. Nga hutaon pe na hansit i. Molo mangolu pe ho bapa, unang asal boruboru. Hape dapot ahu boruboru na so hasea. Ala sian parjolo burju hubereng. Boi do sahat tu na bangku dongan na roha, hape daong. On ma tingkina, on ma buktina. Ro ma halak on sude, sai marbada hita ganup tongka, sai marbada hita na dua, sai holan aha ma disalahon halak on sude. Na hudok tu ho. Na didokkon natuatua nangkin, ndang hea dope masa na songon on di Silima Bahal. Hatop ho. Pingkiri dalanmu. Unang sanga bela. Unang tu ho. Pada na malo, na bagak, na tampan, na mora. Hurimpu do donganku ho. Hape gabe ho manusai keluarga. Anggo so alani ho, pasti sakeluargaku. Tabo na i ate. Hupaturun ma tu ho. Tabo na i ni ginjang ma i ho ngono. Eh? Kamari, bayar hepengku sadia hamu, 30 heda mula. Hepengku di. Songon na burju ma ho, dilehon ho loudspeaker ma tu jabu, hape na manggohi na takko. Balga ni ahu dilangkai ho. Ndang hea dope dilangkai jolma ahu. Ndang huboto manang dia maksudmuna i. Manang ala dung jago do ho, manang ala dung dia do. Alai nga dia sangkot hita saonari. Masipatarida ma tu hita. Jadi unang baen sipangalecet tu ahu. Burju-burju ho ro, burju-burju ho. Nga piga hali, ndang holan sahali potong be. Pantak tu hibat tu. Dilangkai ho ulungku, dibuat dilangkai ho pomparan ni Ompu Bunga sude. Jaga. Disirangku ahu sian antakku. Jadi saonari, sipangidoonku. Molo uhum, saborat-boratna ma baen hamu tu halak on na dua. Unang adong masa be na songon on. Molo uhum sian ahu, secara ala ina amanta na ahu. Mulak. Ima. Ima uhum tu sian ahu. Anak-anak nga tu kantor polisi ahu nangkin. Ai sugar tu kantor polisi ahu nangkin. Dung kantor polisi. Na liat dope peluang. Tu ahu. Nga laho melapor tu kantor polisi. Jadi songon i ma. Molo ahu annon lengkap be emosi. Molo ahu annon sidohononku pada. So tung coba ho be sialin nai. Marsiajar ho. Ala na mulak nga ma inanta on. Ala mulak nga ma on. Molo tung na gabe rampak pe ho marsogot. Jangan coba-coba di huta hamu rampak. Iya. Laho hamu manang na tu Pamingke manang na tu dia. Iba na nung mora i ho. Sanggup pamalap mampalap joyo. Io, boru-boru na so hasea on. Na 100 amang-amang ni on nga huboto. Sesuai tu janji. Pasara-sara ho ma amang-amang ni on. Nga. Nga huboto hian i. Huboan tu na denggan, ala gabe di imana manarik tu na roa. Alak tarida sude i. Anggo boru-boru do pe ha. Ala songon na dokkon ni abang ompung si Rahmat bagak bohi ni on. 10 songko bohi bue. Ima. Tanda halak on da manang ise tu boru-boru. Jadi ma ate. Ala di pusuan nuaeng na bagasan ganjang. Hubungan na mangasip baenonta tu halak on na dua ala mangulahon na sala di lingkunganta on. Molo songon pandapotan sian ahu. Bari lului ma dalanna manang na tu dia molo. Nion boru do. Ala angka jaga hita on. Annon sian angka mama ni halak sian na gabe selingkuhanna. Songon i on angka inanta ni halak selingkuhanna. Terus bari lului ma dalanna molo manang na tu dia. Bapa marpaung. Tapaulak ma tu na tua-tuana. Ima do pandapotan sian ahu. Sampe angka dongan. Jadi na paduahon jo. Tu hita na saripe ma jo. Di pomparan ni ompunta. Pusu damang gasa, pusu na bere saruang gondang. Alana 2 bulan dope adong saut dohot on. Tabaen 3 bulan. Ndang saut dope bulan 9 nuaeng. Alani on do iba na marutang ahu tu bulan. Sanuari. Molo songon aha pendapatmu? Na tumagon do. Molo tapaulak, gabe ro marpaung annon mandokkon, molo horas hita sude tusi. Ai na dipaulak hamuna do. Hape na hutuntut sebenarna, harugianku tumulak. Aha do baenonta jalan keluar on? Sungkun-sungkun. Ndang na gabe marutang ahu. Dibaen babi salang on.